Телехәаԥшцәа, уажәраанӡа зыӡбахә шәасҳәоз ҳасас, абар ҳастудиахь дааит, дышәсырдыруеит иара, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаҩ, аха уажәы аамҭала Аԥсны иааны иҟоу Озгьур Ажьиба. Ҳаиасуеит аиҿцәажәарахьы. Шьыжьбзиақәа, бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Озгьур, уара акырынтә Аԥсныҟа уаахьеит, усоуп ишыздыруа. Шаҟантә уаахьои Аԥсныҟа? Хынтә саахьеит. Раԥхьаӡа уанааз угәалашәома Аԥсныҟа? Исгәалашәоит, аха аус азы саан, Тҟәарчал ахь сцеит, Очамчыра ахь сцеит, уа саанхеит ирацәаны. Аха сымбан егьсыздырам. Схашҭит. Арахь зҿы уаауада, аҩызцәа умоума? Аҩызцәа сымоуп, сеишьак сымоуп, ара Алхас Чалакова. Урҭ, уи аанда снеиуеит, уа саанхоит. Аха Ҭырқәтәылантәгьы ирацәаны сҩызцәа сымоуп, арантәгьы сҩызцәа ирацәоуп. Еилкаауп. Уара Ҭырқәтәыла иарбан қыҭоу уахьынхо, иарбан қалақьу уахьыҟоу? Ақалақь Адапазар, Дузџье ақалақь ауп, аха Адапазар иааигәоуп, абжьара иоуп, Бычка сқыҭа. Уаҟа Ажьиаа шәрацәаҩума? Аиаҳа рацәоуп. Бзиа сқыҭа ирацәоуп, аха зехьынџьара ҳауп ақыҭахь. Егьырҭ ақалақьқәа рҿгьы, ақыҭақәа рҿгьы Ажьиаа шәрацәаҩуп. Еилыскааит. Уара, нас, Аԥсны аӡбахә хымԥада Ҭырқәтәыла акырынтә иуаҳахьазар акәхарын, иудыруан. Иара уа уаныҟаз Аԥсны аӡбахә ануаҳа, иара уанааи анубеи, цәаныррақәас иуоуи, насгьы изеиԥшра, ишԥаубеи уара Аԥсны? Аԥсны даара ибзианы избеит, нас ирацәаны санысаауеит. Санхәыҷыз аахижьҭеи санду ирацәаны дцәажәон Аԥснызы. Ирацәаны ацәажәон. Нас сыбызгьы уантәгьы иаауеит, ара санду бзианы аԥсшәала илҳәон. Аԥсшәа лҳәон. Аи. Уантәгьы сцеит, аҩнахьы аԥсшәала ацәажәон. Аԥсны иаадыруан, аха егьызымбазызт. Нас санааз даара бзианы избеит. Ишәзеиҭалҳәоз уанду Аԥсны аӡбахә иазкны, аҭоурыхқәа акыр шәалҳәозма? Ааи, ҭоурыхқәа исалҳәон, абыржәы исхашҭуам, аха исхашҭит, аха ирацәаны дцәажәон. Еилкаауп. Иара Ажьиа абрантәи иқәҵыз уара ухылҵшьҭрақәа абантәи ицеи, удыруама аҭоурых? Схәыҷы ашьхантәык. Убрахьынтә иқәҵыз шәреиуоуп шәара. Аи. Ус сҳәеит, исыздыруам. Аҩны нас уан, уаб, уашьцәа, уаҳәшьцәа? Сан, саб, саҳәшьа сымоуп, саҳәшьа ҭаацәа рымоуп. Усоуп. Уан илыжәлои? Қапыԥҳауп. Қапыԥҳауп. Ара уан, нас, уа Ҭырқәтәыла дзеиуада, иарбан қыҭоу дахьатәиу? Уи қыҭа Есмааным, Малан уа қыҭа даиуп. Озгьур, нас иахьа Аԥсны уҟоуп, уԥсы ушьоит. Аи. Аха уаԥхьаҟа угәы иҭоума абри Аԥсныҟа анхара ҳәа ахынҳәра? Аи, сгәы иҭоуп, аи. Саанхар исҭахуп. Аха уи иаарласноума, мамзаргьы аусқәак уманы, ԥыҭрак анаҩсоума? Аусқәа сымоуп, ари Зетастрой атаифун аанда аус зуеит, Истамбул саанхоит. Аха сзырхәыцуа ара саанхар исҭахуп, нас. Уҭаацәа ихырҳәаауеи уи? Аԥсныҟа ахынҳәра. Сани саби иҭахуп, ирҭахуп, Аԥсны уцар иаанхар ирҭахуп. Уани уаби Аԥсныҟа иаахьоума? Мама. Ара ргәы иҭаӡами, иахәо ирбарц, ус ираҳарц? Игәы иҭоуп, нас, азегьы ҳар иаҭахуп, аазгоит. Ирацәаҩума иахьа, иаҳҳәап, аҿар, Ҭырқәтәыла инхо уҩызцәа, иара Аԥсныҟа иааны избахьоу, изымбац, мамзаргьы инхара ҳәа иаарц изҭаху? Ирҭахуп, ани, иаанхар егьсыздырам, аха ирбар ирҭахуп. Сҩызцәагьы, исыздыруа зегьы Аԥсны ирбар ирҭахуп. Ирбар, ара иргәаԥхоит, иаанхоит, даара ибзианы издыруеит. Уи агәра угома? Аи, даара ибзианы издыруеит. Еилыскааит. Аԥсуа бызшәа, ԥсышәала уцәгьаӡам, ибзианы уцәажәоит. Маҷк саҿахоит, аха арсымам. Уан, санду лҟынтәи исҵеит уҳәеит. Иахьа Ҭырқәтәыла инхо аҿар, аиҳабацәа иаҳдыруеит, аԥсышәала изҳәо, аԥсшәа зҳәо даараӡа ирацәаҩуп, аха аҿар рыбжьара убри аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Аи, абри ишԥасҳәари, сара сҩызцәа зегьы еилыркаауеит. Ицәажәогьы иоуп, аха ҳара ҳашьҭахьынтәык иаауақәаз егьыздырӡом. Имаҷны ирдыруеит. Маҷны издыруеит, еилыркаауеит, аха егьызцәажәаӡом. Иаҳхашҭуа ҳалагеит. Усоуп. Нас иаарласны ҳара Аԥсны аиааира азгәаҳҭоит, сентиабр 30. Абри Ҭырқәтәыла шәара ишԥазгәашәҭо, шәеизома адернеққәа рҿы? Аи, дернек азы аиааира ҳамоуп, уаагьы иаҳҵоит. Заа иаҳҵо егьсыздырам, аха абыржәы ирацәаны дуны иаало иалагеит, иани, иеснылак дуны иаало иалагеит, Адапазар агьанахь иаҳцоит, даара бзиоуп, уаагьы ааира ҳамоуп. Ажьи Аԥсны инхои уареи шәеиқәшәалоума, ара ужәлантәқәоу шәеибабалоума? Аиеи, уа Ҭырқәтәыла Жьи ачара иаҳцеит, арантәгьы инеит, уантәгьы здыруеит, арагьы ҳаибабоит. Даара бзианы еибабеит, абыржәы аибабарагьы идуӡӡам. Аинтернет ҳамоуп, телефонла ҳаибабоит, даара бзианы ҳаибабоит. Иара ара уҟоуижьҭеи шаҟа ҵуеи уажәы? Уажә ааигәоума уанааз, мамзаргьы? Мчыбжьык. Иаарласны ухынҳәуама Ҭырқәтәылаҟа? Уи ашьҭахь Ҭырқәтәыла сцоит, сгәы икажьны. Аха ҳгәы иаанагоит, лассы Аԥсныҟа ухынҳәуеит ҳәа. Саргьы ус иаанагоит. Еилыскааит, Озгьур, иҭабуп ҳәа уасҳәоит иахьа ҳдырраҭара ухы ахьалаурхәыз. Асалам дуӡӡа Ҭырқәтәыла инхо зегьы рахь. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, иахьа ашьыжь ҳара ҳастудиаҿы дсасны даҳҭан Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаҩ, аха уажәы аамҭала Аԥсны зыԥсы зшьо Озгьур Ажьиԥа.